Guru Haji Abdul Hadi. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Supaya jelas. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأفضل الآيات والمعجزات، وعلى آله وأصحابه سيد السادات. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما كذبني قريش قمت في الحجر فجر الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. المكرمون والمحترمون، para alim ulama, para guru-guru agama, para habaib dan hababah, tokoh-tokoh agama dan tokoh-tokoh masyarakat, hadirin jamaah Isra wal Mi'raj rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Senantiasa kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bertemu muka dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haulan Abah Guru Sekumpul. Mudah-mudahan kehadiran kita semua selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah, dan dihindarkan daripada penyakit yang melanda negeri kita khususnya dan seluruh dunia, yaitu COVID-19 Corona. Mudah-mudahan lakas berakhir, jangan ada lagi, dan juga bencana banjir jangan sampai membawa bencana. Mudah-mudahan sengsara membawa nikmat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan juga salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, serta orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Terjadinya Isra dan Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 27 Rajab, setahun sebelum hijrah ke Madinah, dan sudah setahun sudah wafatnya Siti Khadijah, istri tercintanya Rasul. Nah, sudah wafat Siti Khadijah, Nabi kada kawin lagi. Nah, sudah beberapa dianjuri oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, hanyar sidin. Kada nang manganjar, mbah 3 hari bini mati, langsung adang dulu. Ini diulu-ulu anak kena. Hanya 3 hari abah aja, mama meninggal sudah pina kalapak-kalapak. Ih, jadi jana abah, nyawa menghitung 3 harinya aja. Kada menghitung sidin 3 tahun stroke, kada kawa apa-apa unda, jar sidin. Nah, ngaran istilah alam dunia tadi, bujur salah jua, salah pang makin salah. Nah, inilah dunia. Makanya kita umat Islam yang dapat bimbingan dari Sayyidil Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuruh berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Qurannya, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nah, ini ayat dipahami oleh seorang ulama ahli tafsir. Ini ayat menyuruh kita membagi waktu. Hanya jangan sampai sewaktu 24 jam habis kita hanya satu kegiatan. Siang malam usaha aja. Malam merencana, siang melaksana. Turun bank, bulik bank. Bank subuh turun, bank isanya bulik. Jangan. Kita umat Islam ada batasan waktu. Oleh Abah Guru Sekumpul membatasi, ujar sidin mulai beisukan pagi sampai pukul 2 atau asar sedang aja sudah. Istirahat dulu. Mbah asar munnya ada pengajian, kegiatan-kegiatan agama, sampai malam tuntung acara, ya, pukul 10 lah umpamanya. Nah, ini wa fil akhirati hasanah. Mbah sudah, siap ai basimpun dalam kamar, dalam kelambu masing-masing. Terserah kegiatan pribadi. Dibawa guring. Napa? Ini wa qina adzabannar. Ya, lepaskan kami daripada azab api neraka. Inilah kita umat Islam. Berapa syukur ada bisi bimbingan dari Allah, dari Rasulullah. Quran 30 juz membimbing kita. Walaupun cerita dianggap oleh orang-orang kafir Quran asatirul awalin, namun semuanya adalah faedah untuk kita kaum muslimin. Nah, supaya jangan sampai larut, cukup aja banyu nang larut sudah. Nah, napa-napa nang taumpat situ. Dahulu urang behera di sungai malarutakan ngarannya. Ini ampih pang sudah. Ini dulu behera di sungai kada terlihat tahi larut, padahal banyak banar, mulai mana urang meherai. Iwaknya pang nang memakani hibak jua. Lundu sudahnya berabut. Oh, ini behera di sungai pian kadada iwaknya, rupanya pencemaran ni pang sudah. Nah, nang kaya inilah keadaan alam dunia. Pas aja urang bahari maulah bahasa kita sapanggal, "Ad-dunya daur wa ahluha tumbur wa akhiruha hancur." Apalagi zaman sekarang, perkembangan zaman, masya Allah. Sampai ke pelosok desa kadang-kadang, lamun kita ketinggalan kada kawa maumpati, masya Allah. Padahal nang dahulu-dahulu jua, cuma kata-kata banar aja kadang-kadang dirobah. Bahari bisul, wahini tumur. Bendanya kurang lebih aja, cuma akarnya mendalam, dianggap ganas. Dahulu bisul banyak tapari kapur, dan 2 hari karing, iya am sudah. Bila sudah ampih bananahan, nah, selamat. Cuma, ya, ngaran penyakit tadi pang, kada kawa jua jangan menuhanakan penyakit. Tetap kita umat Islam takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan takutan lawan penyakit. Mati itu pasti ja, jangan sakit nang sigar gin banyak aja. Bah, ada nang datang di pabrik gasan nukar dadak, maumpani itik. Rabah bakandaraan, mati. Nah, ngarannya mati mendadak. Sesuai keadaannya. Padahal sigar bugar, hanya untuk bapenderan. Ma ai, jar nang bini, cepatnya ikam abahnya meninggalakan aku. Kada kawa ai, maka nang ngaran babinian rata-rata bila kamatian laki, musti nang bini kada mau dimandii. Asal paham aja tuh. Hadirin rahimakumullah. Nah, bagaimana peristiwa Isra dan Mi'raj? Tadi dalam Al-Quran surah Bani Israel ayat pertama dijelaskan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Yang artinya, Maha Suci Allah yang telah menjalankan dengan hambanya di waktu malam dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina, yang telah kami berikan berkah di sekelilingnya, supaya kami perlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Sungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Nah, dalam ini ayat, satu keistimewaan yang diawali dengan ucapan subhana. Ini disebut kalimatut ta'ajjubiyah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seakan-akan Allah Ta'ala bingung ini perjalanan. Karena sejak zaman dahulu kada pernah manusia naik angkasa. Paling naik ke pohon, ketinggian menggatar jua, anginnya gancang. Nah, ini tinggi lagi manusia lewat pesawat. Nah, ya, kada nang sampainya jua ke langit lagi. Sampai ke langit, heboh. Orang Amerika inggan bulan aja. Sampai-sampai jarnya kena mun dunia ini hancur, pindahan ke bulan, bulannya gin hancur jua. Ya, orang kafir nih ini pang sakadar sebatas pemikiran. Ada kita kada, akal pikiran silahkan jalan, nafsu silahkan, tapi dibanding oleh akal. Namun titik terakhirnya kembali kepada Quran dan hadis, ijma ulama dan kias. Jangan jauh lawan orang alim, habis nang kayak apa caranya? Oh, ini nyaman aja. Guru bacaan berdiri di masjid, Masjid Belimbing, Belimbing hanyar kah lawas ke sini? Belimbing baru. Nah, ini sealaman melihat aja nih, asal mata warasnya. Mun picak kada melihat jua. Kawa jadi lain-lain umpat mendangarakan, insya Allah. Munnya paham jadi ilmu ngarannya, munnya kada paham, nah, kada tahu ulun tuh. Ya, ilmu tuh al-ilmu dhallatul mu'minin. Ilmu itu barang tercecer orang beriman. Di mana aja siapa nang mau dapat silahkan ambil. Makanya warisan Rasulullah adalah ilmu. Nya kada beilmu kasihan kita. Hidup satumat ini jua paling lawas 70, 80, 90. Mun sudah 90 tahun, tawari ja bini anum, ah, kada sanggup lagi kai jar. Takutan kami di selengarnya. Bah, mun dapat nang ahli selengar dasar. Minyak gas gin hidup, apalagi bensin. Nya lihat keadaan jua. Mencari nang tuha jar, mana aku pulang maharagu kena lah. Jadi pasti aja sudah nang ngaran mati, kada terdahulu terdudi, kada urang bedahulu sorong, kada sorong bedahulu urang. Nah, berdoa mudahan terdahulu urang tuh. Hanya kita handak jua panjang umur, menambah-nambah mahabbah, cinta kepada Allah dan Rasul. Kita Islam ni berapa syukur pian, agama Islam, ni dohirnya Islam. Batin kita adalah iman. Iman tu percaya napa aja nang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang nang datang bertentangan dengan akal hati nurani kita. Mustahil kada cocok pada akal. Tapi lawan Tuhan harus saja bertahan. Harus saja nyaman, harus saja sakit. Kadada istilah wajib lawan Tuhan, lain pendapat Mu'tazilah. Nah, Mu'tazilah ni memadahkan wajib Allah Ta'ala berbuat baik lawan kita. Kada, harus saja. Nah, lalu gawian sidin harus, jais bahasa tauhidnya. Kita banyak-banyak memohon lawan sidin, jangan dulak berdoa. Bisi bini, doakan bini, mudahan inya panjang umur. Ini kada doa, mudahan inya biniakan aku. Nah, ini, jar nang bini, handak babini-bini ikam, nang ada aja iban ayam gawian. Nah, kan ayam ni kecok-kecok ampihan. Sampai jar nang bini tah urang handak babini banyak tu urang sugih, baik rupa, alim. Ini napa alim kada, sugih kada, rupa aku banar nang sayang wan ikam jar nang bini. Seikung sorong cukup aja sudah. Mengurus izinnya, izinnya kada gampangan. Mencari kedamaian, maka rata-rata pinanya pina banyak berdusta. Iya tak jar nang binian, ini sikung sorong aja lah. Ih, apalagi nang bini sudah menawari, jar nang bini kada usah ikam bebanyak-banyak. Aku sikung cukup aja sudah. Nikmati artinya, mun handak jua baalih-alih, gayanya jadi obah-obah. Oh, gaya kayak apa? Nang sudah terlanjur, biar ya sudah. Ih, mudahan ya bertambah. Nah, salah pulang lah. Hadirin rahimakumullah. Nah, urusan dunia kita asal mendasar ilmu agama. Allah dan Rasul jangan dilupakan. Ijma ulama, kias ini gawian ulama. Kembalilah, napa aja, setiap napa aja yang meragukan, kembali kepada Allah dan Rasul. Kalau pina tabawa-bawa, makanya kita ditinggali sudah istighfar oleh Guru Sekumpul tuntung sembahyang 11 kali astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Napa lagi? Persatuan dan kesatuan, alhamdulillah sudah. Malam Isra Mi'raj, malam bami'ratan, datangan urang mana-mana. Ulun gin datang jua, taga pang diambili, ya kada datang sorang ulun, kada kanuju jua kamari. Walaupun sudah bisa, tapi peingatan jua jalan nih habisnya. Apalagi jalannya tadi, ya kada pang mun hancur, cuma sedang aja tuh. Kan masih ada jua nang baaspal-aspal, nang dahulu pang kau ada Guru Lasrin ini hancur lalu pian maka tahu lagi ya. Untung ulun kada beheraan bulik. Wah, ini pang suruh bamaskar pulang. Ih, mudahan hilang aja penyakitnya. Uyuh jua pian bamaskar asa manggah hidung. Untung kada mati. Nang sakitnya kalau manusia ni takutan lawan penyakit ni nah, nang khawatir bisa mahantam kepada ilmu iman kita kepada Allah. Padahal dalam hadis sudah dikatakan la adwa wala tiyarata. Tidak ada istilah bejangkit-jangkitan dan kadada istilah basempana burung, kadada. Apalagi di Martapura, nang ngaran jejangkit itu kampung di Marabahan. Nah, kampung Jejangkit, Kecamatan Mandastana. Mudahan jangan bajejangkitan. Ya, mun wahin biasa aja wahin tuh. Kenapa jadi wahin? Ya karak dong tahalang. Itu aja. Banyak dikorek hilang. Mungkin itu jua, ulun kada tahu jua pang lah penyakitnya. Nah, ini nang dikhawatirkan kalau-kalau hati kita, iman kita condrong kepada ini penyakit. Kada ingat lagi siapa yang mendatangkan penyakit. Padahal rukun iman yang keenam, percaya dengan adanya Allah, adanya yang baik dan jahat datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan baik minallah, kada baik pang minallah jua. Cuma adab banar aja kita, bila nang baik sandarakan lawan Tuhan, bila nang kada baik nisbahkan kepada nafsu kita. Ini adab ngarannya lawan Tuhan. Jangan Allah Ta'ala terus. Rabuk tajarungkup, Allah Ta'ala jua jar. Nyata-nyata sorong tarujuk lobak. Jar malaikat nyawa melihat aja lobak dirujuk. Lain halnya, nya pengantin hanyar lawan motor hanyar kan beda. Kalau motor hanyar melihat lobak beliung, kalau pengantin hanyar melihat lobak bagawaian aja. Bagawaian, mbah sudah nyaman, hara nyanyat. Ya kata tahu badahulu pada kai jar. Bah, jar kai, ya kada unda ngawinakan nyawa, nyinggar jua. Nah, banyak ngalih jua ngaran kawin ni urusannya jodoh, bukan pacar yang menentukan. Nah, bah, mun dasar jodohnya kadada, takuliling pian badatang indah terus binian. Makanya binian tuh memang banyak, tapi nang mau lawan kita kada banyak. Hadirin rahimakumullah. Nah, ini kalimah subhana. Hanya perjalanan Nabi adalah perjalanan yang sangat aneh. Asra bi abdihi lailan. Allah menjalanakan dengan hamba di waktu malam. Nah, di sini dengan kata-kata bi abdihi, kalau dijabarakan Nabi Muhammad ini adalah abdun. Nah, maqam ubudiyah lebih tinggi daripada maqam risalah. Nah, makanya setiap kali adalah abduhu terus. Asyhadu an la ilaha Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kenapa ngarannya khatamun nubuwah? Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Han abduhu jua disambat Tuhan badahulu. Cucuk aja tah ayat lain Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, melainkan untuk mengabdi kepada Aku. Menurut tafsir liya'budun, liwahiduni. supaya manunggalakan kita bisi Tuhan tunggal asa saikungannya, sawalasannya, jar bahasa kampung. Siapa ngaran sidin? Allah Ta'ala. Nah, ini ja nang dipelajari, cuma jangan limpat. Ya, banyak jua mangaji sifat 20, mangaji martabat tujuh, limpat, buktinya limpat napa? Kada dibuliki. Mestinya tuntungakan syahadat tu kan dua, syahadat kepada Allah, syahadat kepada Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jangan sebelah-sebelah aja tu janggal. Sebigian sekali lengkapi. Ngaji jua masalah Nur Muhammad, pere jua sumbahyang, puang masjid. Padahal kadada jalannya bapere-pere, mun dibanding pian iblis itu nah, sujud aja nang ditinggalakannya, harang kafir matinya. Tapi belum mati pang iblis ini. Garing aja kada terdangar, apalagi iblis kena covid corona kada terdangar matinya. Ada kan dangar iblis kena corona? Nah, kada ada. Kena covid kadadanya kasing matian. Tapi sudah dicap Tuhan, minasyaitonir rajim. Termasuk syaitan yang terkutuk. Kita hidup ini jua handak mawas diri, memperbaiki, mati membawa iman, sudah lengkap. Cerita Isra dan Mi'raj ini, cerita iman sudah lengkap. Di antaranya seorang nabi betakun lawan Nabi Muhammad, "Napa amalan mati beiman?" Wirid sumbahyang nang ada-ada ni jua, ayat kursi, amanar rasul, tuntungakan sampai ke doa kedua. Tu amalan mati beiman ini. Apalagi sambung lagi, "Astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat." Atau misalnya bersambung, "Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'alal muslimin." Nah, ini jar langit ketujuh ta malaikat berada, bahancap turun mendangar ini. Ucapan ya arhamar rahimin. Ulun kada hafal pang fadilatnya, haji aja situ nih, banyak aja guru-guru di sini. Nah, kitab banyak. Mun di sana banyak terandam kitab tadi. Ulun kada tapariksa jua lagi nah sebahagian. Basah handak diandaki di lamari, kaya apa pang. Ya, bisa jua membawa nikmat ini nang ada di Banami no karena hanyar pulang. Dabitannya banar ai sayang. Dabitan wayah belajar kan ada. Nang ciri bakas belajar mengantuk ada jua tercoret. Ini polpen di tangan kadang-kadang seunjatan sebuting coretan. Itu ciri mengantuk ngarannya. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, sifat ubudiyah atau bahasa kita kehambaan. Nah, makanya kita di mana aja berada bisa-bisa mahambaakan diri. Kita nih hamba. Hamba siapa? Hamba Allah, bukan hamba wang dan bukan hamba tar. Hamba wang, hamba uang mau begawi, namun harus ada uang. Hamba tar, katuju maambatar tadi. Nang sakit jadi hambatan, mahalangi urang ja gawian. Naudzubillah summa naudzubillah. Wadah mintuha bisa-bisa mahambaakan diri. Jadi laki bisa-bisa mahambaakan diri lawan bini. Jadi bini bisa-bisa mahambaakan diri lawan laki. Karena kita sudah terjalin hubungan, masing-masing punya kewajiban. Si laki berkewajiban lawan bini, nang bini pun berkewajiban lawan laki. Bukan hanya urusan bekumpulnya aja. Makanya sama-sama pengertian. Ya kabisi laki hafal Quran misalnya, lalu wiritan laki harus membaca Quran saban malam sejuz-sejuz. Tuntungakan dulu laki mangaji. Mbah sudah tuntung, hanyar ya handak balanji. Ini paham lawan laki ngarannya. Kada nang mahaur tah. Laki handak tulak ke pengajian, kemana yang, jar. Aku handak ke pengajian. Tulak terus ikam ni, jar. Aku makam di rumah asa kasapian. Aku jenang laki lah, nang ngaran kada beilmu membimbing ikam kaya apa kena. Tahu aja kalau ikam aku sumbahyang jadi imam, ikam makmum, gugupnya luar biasa. Padahal ayat takul ya nang dibaca ya tak kada ingat sambungannya lakum dinukum. Nang bini ngaran kada beilmu jua paksa basuara laku makan yang ai. Oh jar. Kaya apa? Mun beilmu tesambungiakan kalo. Nah, nang jadi gugup tu lantaran kurang modal kita, kurang ilmu agama, lalu ke mana-mana asa canggung. Kawin aja nang ngaran ilmunya belum ada, apang ja bakakajutan handak kawin. Mengaji pang dulu ada kitabun nikah, nang kaya apa ngaran muasyarah bil ma'ruf menurut syariat ajaran agama Islam. Mun qabiltu nikaha 3 bulan mahapali sudah, hapal. Tapi napa nang diucapakan oleh pangulunya, ankahtuka wa zawajtuka. Napa maknanya guru jar? Hah? Nang kada bisa nitu handak bahasa Arab jua kaya apa? Baik bahasa kita aja nyaman, binian di dapur gin sambil marut nyiur. Oh paham, wah jar lawas jua melatih Anang nih. Wah, malah. Mbah, ulun terima menikahi Aluh Dangkak binti Kuntul dengan maharnya seperangkat alat mendulang tunai jar. Nah, kan tenyaman bahasa kita. Nih, misal biniannya tangaran Aluh Dangkaknya katuju bedangkak jua. Ih, pas nang abah Kuntul ngaran pulang. Itu ngaran burung pang kuntul. Hadirin rahimakumullah. Nah, ini kata-kata bi abdihi sangat luas. Makanya Quran itu ada makna, ada isi makna Al-Quran. Cocok aja tah disuruh tuntut ilmu sampai ke akhir hayat. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Jadi istilah bahasa kita nang ngaran badadangar nih bisa-bisa manyampat-nyampatakan waktu. Karena dunia ini 24 jam sama mulai orang bahari. Nang diangkat zaman sekarang keberkahannya aja. Dulu bemi'rajan sampai subuh tenang aja orang. Oh ini limpat jam sejam gin sudah. Banyak nang sandar-sandaran mengaruh. Untung malam ini kadada pang nang mengaruh. Takutan jua bini sepak borak kalo. Hadirin rahimakumullah, bi abdihi ini luas pian jabarannya bi abdihi, ulun kada ahlinya jua. Lailan, di waktu malam Nabi dijalanakan. Nah, kenapa malam? Nah, karena malam ini tetenang sedikit. Jalan laju motornya kalo timbul merabaunya aja. Maka ada melihat dan lobakan jangan. Tapi ya kanya siang jauh-jauh sudah beliung bedahulu. Timbul masuk ke halaman orang. Ya, malam. Nah, karena malam ni memang suasana yang sejuk dan nyaman. Karena malam ni berasal dari surga. Nah, di surga tu asalnya jar malam lawan siang. Di neraka pun malam siang jua. Nah, setelah dijadikan alam dunia ini, malam di surga pindah ke dunia. Nah, siang di neraka pindah ke dunia. Makanya siang ni biar kada panas ari tetap aja humap. Kadang-kadang sudah ba-AC dalam kamar, tetap aja, apalagi pinggulu. Pinggulu ni balawasan leher pian. Bujur aja kalo. Ini kada salah. Nah, biar ba-AC tah ya leher jua pinggulu. Jadi di surga itu kadada lagi malam. Mau kaya apa jar guring, kaya apa hubungan lawan bidadari lawan bini? Hah? Nyaman aja tang kunci ja kamar. Malaikat kada mangamera jua. Ya, malaikat tu lakian kada, binian kada, jadi kadada banafsu. Nya ada pang tadangar Jibril pacaran. Ada. Urang kada banafsu, nusia aja kadang-kadang pina lenga-lenga. Tapi ini kada terlihat lagi jua. Ambu patuh-patuh lewat langsung WA, WhatsApp lawa atau napa-napa tu kadang-kadang berlangsung urangnya pender. Nang taganal ngarannya napa? Video truck. Tu ganal. Bang, kol halus lagi. Video truck. Lailan. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina. Mudahan kita diberikan kesempatan, jan mati dulu terjajak tanah suci Makkah. Nang sudah handak jua lagi, nang balum kasian nih tatunda pulang nih. Ya kalo. Napakah ta, kada kawa jua kita menyalahkan Arab Saudi, menyalahkan negara kita, kada kawa jua. Mbah kembalikannya sudah, hanya panggilan Nabi Ibrahim balum sampai tu lagi. Nah, duit pang sudah disetor, kada tahu urusan lagi kita. Nang penting udah sudah daftar tuh aja. Menunggu masa banyak-banyak berdoa ya lagi. Nah, ini ibadah haji, rukun kelima, kesempurnaan ibadah. Bah, mun urang duit banyak musti aja pang keinginan ke sana. Karena ini adalah lokasi, tempat kebanggaan kaum muslimin. Nang ianya dulu tempat asalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di Makkah, wafat di Madinah. Handak jua tah ke kubur Rasulullah di Madinah. Cuma kada sama di sini pang, kita bebas bebacaan, baca maulid di Kelampayan, nah, ambil berkah, bakambang-kambang di situnya, ada kambang-kambang cara di sini pang. Kain kuning gin kadada di makam Rasulullah, ya kada di sini soko, bisa setinggi masjid kain kuning. Nah, buktinya sekumpul aja hari-hari bila saban malam jam 11 nah, mengumpulakan kambang nang buruk-buruknya buangi, nang bagus-bagusnya biar di situ. Ya, masih terbagus kita, alhamdulillah. Karena ini akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sudah diangkut oleh Datu Kelampayan ke kita Banjar ini. Ya, alhamdulillah muncul pulang Guru Sekumpul, ya, maabadiakan, menimbulakan pulang bagaimana kalau sidin bulah regol di dalam pagar, dingarani dalam pagar, ini pang dalam regol, Sekumpul. Nah, mudahan ini masing-masing memelihara regol Sekumpul ini. Nah, ini jadi tumpuan masyarakat kita Banjar. Bisa kita kada menghiraukan itu ini. Ya, mudahan diberi paham bagaimana Allah dan Rasul, bagaimana Rasul dan wali Allah Ta'ala. Bisa. Ini kalau sebelum Nabi Muhammad, nabi-nabi terus. Sesudah Nabi Muhammad, wali aja lagi. Kadada jadi nabi, kadada jadi rasul. Munnya ada nang ngaku banar, ngaku jadi nabi. Kisah nahap mukjizat, tapi bejanji lawan kawal badahulu. Kepentingannya apa? Nak nambahi susu jua. Nambahi susu hanya nak babini aja situ kan hari. Munnya banyak bini, banyak jua susu pian. Udah gampangan, inggan ampat gin lapan susu, ya lah. Maka susunya asli pulang, susu jangkau. Mun dangkau cap kaleng, cap sapi belek. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Yang telah kami berikan berkah dan kami perlihatkan sebagian dari tanda-tanda kebesaran kami. إنه هو السميع البصير. Sungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Nah, ini tentang keberkahan waktu. Oleh Rasulullah sudah dirasakan sedikitnya waktu yang dapat ditempuh jarak yang jauh, cuma waktunya setumat. Nah, dari Isra Masjidil Haram Makkah ke Masjidil Aqsa Palestina, naik ke atas langit, pulang balik, turun malam itu jua. Menurut cerita hadis, panas bakas Rasulullah berabah itu di rumah Ummu Hani, masih panas lagi. Hanya setumat banar. Nah, jadi alam di sana, sehari di dunia 1000 tahun bandingannya sini. في كل يوم ألف سنة مما تعدون. Sehari di dunia 1000 tahun. Makanya lamun kurang-kurang bisi amal soleh kita di alam dunia ini, banyak kelaparan di sana. Nang mati-mati dalam kubur maharapakan ganjaran kita. Siapa nang diharapakan? Anak cucu nang dudi wahini pang. Makanya setiap kebaikan jangan lupa niatakan gasan arwah abah, arwah mama. Jangan lupa. Hari Jumat, tuntung salam, celengan datang. Sudah budaya pang celengan nih, padahal anjing. Dialih kotak amal, ngalih jua pulang katia besi jar. Seng, bah napa? Nang pas kira-kira impak untuk masjid. Itu aja lah. Tulisan di celengan, impak masjid. Napa ngarannya nih? Guru Marjuki, masjid apa? Oh, Sabilun Najah. Hanya jalan selamat, jalan keberuntungan. Nah, jangan lupa pian membuati di celengan tuh nah. Biar sekecil apapun, misalnya nang dibuat cuma setengah ribu atau 20 ratus, teganal sedikit. Setengah ribu kan 500, 20 ratus 2000. Nah, berniat gasan arwah abah, arwah mama. Jangan jua kan nah, mak, abah berbagi pian. Kada usah. Jadi nang 2000, 1000 sorong lah sidin. Kada, tetap aja nang uma dapat 2000, nang abah dapat 2000 jua. Kenapa? Karena innamal a'mal binniyat. Karena niatnya abah mama dapat kedua-duanya, bukan sedikit sorong. Ayat lain, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah memberikan gandaan bagi orang yang Ia kehendaki. Nah, termasuk ini tadi. Makanya sedekah itu berniat. Di niat ini kadang-kadang dihantuinya oleh hantu nafsu nih. Kada ingat lagi berniat. Membari gasan bami'rajan di masjid, kada ingat lagi jua berniat gasan apa. Saja kau bersedekah menyumbang gasan bami'rajan. Nah, 20 juta. Banyak wajar. Bos batu bara wajar aja 20 juta. Banyak lah ini. Nah, sedikit aja mun lawan sidin berapa di bank duit MM-an. Mun nang motong gatah MM jua pang, cuma ember. Ini gawian nang kada mau menaik pian turun aja balawasan tu motong gatah ta. Bah, turun jua kalender si katanya, baturun, baturunnya mutar. Kan, tapi bahasil ya kalo. Ya, sama orang batanam banih jua tuh, bujur baundur, tapi bapakoleh. Motong gatah bujur aja menurun, tapi bapakoleh. Apalagi urangnya paibadat, insya Allah. Lamun kita kedua-duanya kawa dunia dan akhirat kita kan, di sinilah keberkahan. Arti berkat ziyadatul khairil ilahi. Kebaikan tambahan dari Tuhan. Iya, beberkat ngarannya. Iwak seikung cukup gasan seperanakan, beberkat ngarannya nini. Nah, lamun iwak seikung cukup gasan sorong aja, anak bini kadada lagi, cari sorong situ jar. Nah, ini kada berkat ngarannya. Lihat aja, nang pina paibadat, bisa menyampat-nyampatakan diri umpat badadangar urang baca kitab, padahal kada paham jua asal datang mendangar, iya am sudah. Bah maklum sudah tuha kadang-kadang dikiau kada dangari. Kenapa? Tatulian sidin. Cuma bisa banar menyamarakan, padahal sidin tatulian tuh kada pindangar jua nang dijelasakan urang. Cuma urang tatawa umpat jua sidin tatawa. Nah, ini bisa menyamarakan ngarannya. Kaya ini jua pang aturannya. Nya majelis ilmu tuh datang ke majelis, duduk kita mendangar paham kah kada kah, karena paham itu termasuk ilmu laduni. Urang nang sudah diberikan paham oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini urang nang luar biasa dapat ilmu laduni ngarannya. Cuma jangan sampai sombong lah. Karena ilmu ini termasuk bahan manusia jadi urang sombong jua pulang. Bah, buktinya iblis merasa alim pada Adam, oh mak kada mau sujud lawan Adam. Karena ngarannya bermacam-macam pang. Al-Abid inya jua, Al-Wara inya jua. Cuma napa, kibir banar aja sedikit ada. Lantaran sombong iblis ini masuk neraka, mati kafir. Nah, dan ada lagi sebagai contoh, makanya ini harus diingatakan oleh orang-orang yang jadi guru. Siapa? Bal'am bin Ba'ura. Ini Bal'am bin Ba'ura seorang ulama besar di zaman dahulu. Sudah diberikan Ismullahil A'zam. Orang alim kalau sudah dapat Ismullahil A'zam nih, ini lain pada orang biasa, orang ini. Ngalih ditangguh jadinya. Nah, dapat Ismul A'zam, matinya kafir. Kenapa inya mati kafir? Karena hubbud dunya ada. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Di mananya masuk? Lewat bini. Nah, bini diganjal urang lawan amplop, mau mendoakan celaka lawan Nabi Musa. Mendoakan Nabi celaka itu murtad hukumnya, kada boleh. Sama aja urang solih doakan, wah, jangan kurang ajar karena guru itu. Ah, jangan. Ini kadang-kadang dalam hadis tuh ada, al-alim habibullah walau kana fasiqan, rawahu Tabrani. Urang alim tuh kekasih Allah walaupun sidin fasik. Ini riwayat Imam Tabrani. Artinya kita nang awam nih jangan menyambat-nyambat urang alim, urang nang solih, apalagi pina dasar wali urangnya. Nah, kada tahu pang lah ngaran wali, kadada pang betulisan di bahu wali, kadada. Waluh kadada jua. Lain pejabat dunia ada ta. Depkes, Departemen Kesehatan. Mendagri, Menteri Dalam Negeri. Ini zaman bersingkat-singkat pang, kadang-kadang bahasa Inggris singkatannya. Cuma bahari asa ngalih banar pelajari bahasa Inggris. Wahini sakalinya membudaya jadi pergaulan sehari-hari. Berapa nomor WA? Nah, WA tuh bahasa Inggris jua. WhatsApp kah kan itu? Nah. Bahari bahasa Inggris NN tuh aja. Napa NN, Cil, jar, kada bangaran jar. NN nya padahal bahasa Inggrisnya no name. Hanya tanpa nama. Iih, terpakai jua ini bahasa Inggris. Guru-guru dahulu anti banar, ujar sidin, sebigi ja tahu di bahasa Inggris, 10 bait Alfiah kada hafal lagi. Itu zaman dahulu. Nah, wahini kada kawa lagi sudah, karena setiap zaman masing-masing. Apalagi kita akhir zaman ini, banyak oleh Rasulullah dalam perjalanan Isra sudah ditampaiakan oleh Allah, beginilah keadaan umat ikam Muhammad ai. Macam-macam, aneh berataan. Nah, di antaranya Rasulullah melihat urang nak maangkat kayu bebabat, kada kawa taangkat, dipacul talinya, tambahi pulang. Nah, kan aneh nih aturannya, kada kawa maangkat dikurangi, ini malah menambah. Sampai Rasul betakun, "Ini siapa, Ril?" "Anu Muhammad ai, itu contoh umat ikam. Orang yang mengemban jabatan, sebuting aja kada becus, tambahi pulang, hiih terus." Penawaran asal menamai ja. Nya kawa pang, mun handak tuntas bujur-bujur harus terjun, kada kawa kita serah mantah lawan urang lain. Apalagi zaman sekarang, zaman kita ini ngalih lagi mencari urang nang dipercaya. Mungkin sudah sampai. Karena hadis Rasul ada di antaranya Nabi bersabda, "Sayati qaumun fi akhir zaman akhawanil alaniyah a'da'us sarirah," atau kama qal. Nah, jar Nabi akan datang satu kaum di akhir zaman, di mana keadaan kaum itu akhawanis sarirah. Akhawanil alaniyah a'da'us sarirah. Bakawan cuma secara zahir, bahasa kitanya di muntung aja bakawan, di muntung aja istilah badangsanak, namun hatinya bamusuhan. Kadang-kadang taucap di muntung, "Wah, nitu," jar, "aku bagus di hadapan aja, mun di belakang aku ngulibi jua lawan inya." Nah, nyata lah. Nah, inilah kita sama-sama kewaspadaan. Mudahan keadaan semacam ini jangan ada di daerah kita dan sekitarnya. Bah, bagus di muntung aja ngalih kalau teh. Cinta cuma di muntung, kada sampai ke hati. I love you-nya, wayah di hadapan ayang-ayang, bah nya belakangan apa habar, mencari ayang lain pulang. Mengambil contoh pang di TV. Syukuri bini nang ada aja sudah sama-sama, nang bini mintu ja syukuri laki nang ada. Itu aja. Nang balum mudahan ai dapat jua. Nah, karena kada gampang-gampang, apalagi bini-bini. Bini ini amun sudah dilakiakan pian berarti ada bisi pegangan hidup. Nah, hanya bila dipegang-pegang hidup. Innahu huwas samiul basir. Sungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Nah, dari perjalanan Nabi dijalanakan dari Masjidil Haram, Masjid ke Masjid Aqsa, ngarannya Isra. Mi'raj naik ke atas langit. Nah, naik ke atas langit nih pakai tangga, bukan pakai borak. Nah, tangga yang terbikin daripada emas dan perak betatah dengan mutiara. Nah, sesampainya di langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, rata-rata ada nabi nang bertugas di sana. Nabi Adam langit pertama, Nabi Isa dan Yahya langit kedua, Nabi Yusuf langit ketiga, langit keempat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, keenam Nabi Musa, dan ketujuh Nabi Ibrahim alaihissalam. Mun kada tahu bagaimana menemui ini, kada kawa naik ke langit. Maka ruh urang mati, nah, naik ke langit, munnya mati beiman. Munnya kada beiman, tetap ai di higa kuburan situ jua. Munnya bebanyu tinggalam ruhnya. Maka musim nang kaya ini bilang rata-rata bebanyu, entah karena alkahnya hanya menembok, rumbih pulang. Menangis penabukan. Udah bejingkaran sudah menabuknya, tiwas kada disiring. Sudah tahu aja tanah rumbih, disiring banyak kipapannya tuh kalau. Mun daerah gunung ni kada bataha pang kasing banyuan, nang kada banyu ni jua nyaman. Kada ngalih ni nang bebanyu ni kadang-kadang undur mara, labuh kada, labuh kada, ujar sikung buat sudah sidin bisa aja bakunyung. Oh, iya. Urang mati kau lah bakunyung. Nang hidup gin banyak aja rasa bakunyung. Maka nang kada bakunyung ni munnya mau banyalam tahan 2 malam pian. Tapi sakali timbul mati jua. Nah, ini alam kubur kita kada tahu lagi. Nabi Muhammad tuh sudah lebih jelas tentang alam kubur. Cuma kitanya aja lagi mendangarakan ulama menerangkan tentang alam kubur, percaya kada. Namanya percaya beriman ngarannya. Nah, iman tadi ada nang tetap, ada jua nang undur mara. Ada jua nang ragu-ragu, bujur jua kah jar. Nyata-nyata bahadapan mendangar urang kisah Isra Mi'raj, ya, dalam hati, bujur jua kah jar. Ada jua nang, bah, lawasnya jar ampihan, dah lapar banar parut. Nah, mun lapar makan intalu dulu tadi ada jua kalo. Nah, santapan. Ulun paling malam ini, isuk kada ada di sini lagi. Sewaktu-waktu aja, cuma alhamdulillah nih dua kali ke masjid sini Guru Marjuki. Nah, dua kali sudah. Tiga kah? Kalau ini berjanji ulun. Nah, kada tahu pang akan datang, umur kada tahu. Bisa bersehat, nah, bisa jua begaring, nah, bisa jua mati. Kemana jar kada tadangar lagi anu, si anu, anu ke Balikpapan jar. Hijrah kah? Ke Balikpapan sama diantar batanduan. Oh, dikira Balikpapan Kaltim, isanganya dangar batanduan. Nah, kada jadi batakun tiket. Nah, maka dari perjalanan Rasulullah naik ke atas langit, nah, sampai di Hadratul Malikul Jalil, Nabi menerima perintah sholat 50 waktu pada mulanya. Nah, atas saran Nabi Allah Musa alaihissalam setelah kembali, ujar Nabi Musa, "Irji' ila rabbik fas'alhu takhfif fa inna ummataka la tastati'u dzalik." Kembali wahai Muhammad lawan Tuhan, umat ikam kada sanggup mengerjakan sebanyak ini. 50 kada gampangan. Nah, tapi potong lima ini berkat Nabi Musa. Nah, napa nang berkatnya? Gawiannya dikurangi, pahalanya tetap 50. Ini Nabi Musa alaihissalam. Nah, kemudian turun Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dari subuh dini hari tanggal 27 Rajab itu duduk di Hijir Ismail. Nah, dengan perintah sholat, kadang-kadang kebingungan bagaimana cara menyampaikan. Nah, datang malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, napa nang dipikirakan?" Ujar Jibril, "Tenang aja ikam. Masalah nang disampaiakan, jangan memandang nang mendangari. Inggan sikung gin nang maasi percaya lawan ikam bujur-bujur, sudah cukup aja." Apalagi beberapa kampung nang bujur-bujur maikuti, tambah lagi dengan alat, maikuti jua mendangarakan dengan tekun. Walaupun masih betateh laki bini kada papa. Tetawaan-tawaan jua tapi bacampur. Bah, ngaran laki bini tadi pang. Nah, ujar Nabi, "Siapa urangnya?" Oh, ternyata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, awal-awal nang mempercayai sepenuhnya tidak ada keraguan tentang Isra adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mulai itulah Abu Bakar ini digelar dengan As-Siddiq. Nah, luar biasa. Nah, sampai hari kiamat, tetal Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar inilah nang paling topnya sudah. Jadi walau ada jua wali zaman sekarang sudah makom mencapai makom siddiqin, kada kawa melimpati Abu Bakar, sidinlah imamnya. Masuk surga kena sidin ta nang di depan. Kalau orang mati syahid, Sayyidina Hamzah. Jadi sepenuh ini ada nang mati syahid misalnya, nah masuk surganya menggiringi Sayyidina Hamzah nang ditugasakan tu Sayyidus Syuhada. Nah, makamnya di Syuhada Uhud. Tapi di sana kadada pang kubur bamesan, bakijing, apalagi bakubah cara kita sini. Nya Wahabi kada percaya nang kaya itu. Kita ya alhamdulillah akal main, nafsu jalan jua, tapi dua-duanya berdasarkan bimbingan, arahan dan anugerah ilahiyah. Tang ada aja mau, padahal nang menyampaiakan tuan guru biasa aja, kadang-kadang anum pada sorong gurunya, ya ta mau aja maasi. Ini satu nikmat keimanan yang Allah berikan kepada kita. Mungkin hasil doa kita saban sumbahyang, ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami jalan yang lurus. Nah, tinggal menjaga aja lagi, mudahan mati beiman. Bahasa Arabnya husnul khatimah. Nah, makanya ulun prihatin mun ngaran binian tah husnul khatimah, kasihan selalu didoakan orang mati pian. Bah, menyetadapan kawan, iilah aja mudahan mati husnul khatimah. Hah, ya kan? Maaf. Apalah binian nang ngaran husnul khotimah. Mun panggilannya husnul pang lagi atau khotimah. Hadirin rahimakumullah. Dan dari perintah salat yang disampaikan oleh Rasulullah, dipercayai oleh para sahabat di zaman itu, sedikit demi sedikit sampai ke kita. Perintah salat lima waktu ini tetap kita kerjakan. Ada nang berjamaah, ada nang sendirian, masing-masing napa nang nyaman. Ada nang katuju berjamaah, silahkan. Ada nang katuju serongan, unda jar bila baserongan khusyuk banar sembahyang. Bila berjamaah macam-macam pikiran. Nah, ayo masing-masing. Nya fa idza tma'nantum fa aqimus shalah. Cuma kita nang awam ni umpat bajamaah haja nyaman, kada batahan nyunyuk. Iringi aja imam situ. Kadang-kadang kada sampat babacaan, sidin laju banar pang. Ruku kada sampat lagi. Apalagi bulan Ramadan, uma ai tarawih. Julak nang tuha ditakuni sampat jua kah pian mambaca tasbih ruku cil. Unda ni, ya alhamdulillah inggan bial aja bangun. Kada sampai ke ajim. Subhana rabbiyal, Allahu akbar. Ya, syukur jua ada jua sembahyangnya. Ih, nang bagus tuh sempurna jua pang karena batumakninah. Nah, rukun sembahyang kan 13. Nah, 13 ini terbagi tiga, qalbi, fi'li, dan qauli dan fi'li. Qalbi niat. Nah, niat di dalam hati, nang di muntung usolli fardal isya, ini ngarannya lafaz niat, nang bujur-bujur niat di dalam hati. Andakannya waktu kita muntung mengucapkan Allahu Akbar. Nah, dalam hati aku sembahyang fardu isya. Inggan itu aja nang wajib. Empat rakaat mengikut imam, tu tambahannya aja. Sudah maklum aja isya empat rakaat. Sudah maklum aja berjamaah, sudah maklum aja. Jadi biar tertinggal nitu kada apa jua. Ini hendak membuat barataan yang timbul was-wasnya, masya Allah. Maangkasa maangkat takbir. Allah, astagfirullah. Kadang-kadang timbul lagi was-was. Nyata-nyata sembahyang isya. Usalli fardal isya'i salasa rakaatin. Jar kawan di higa, ampat walai jar. Astagfirullah, bahasa pulang. Usalli fardas subhi. Isya, astagfirullah. Bawas-was. Lawan aja was-was ni kada apa-apa jua. Ini apa was-was timbul dalam hati? Ujar dalam hati salah nyawa. Bujur aja tu. Yang dilawan tadi, jarnya salah, bujur aja unda tu. Terusakan. Biar pada subhi tadi, biar aja sudah. Asal beisi Allahu Akbar, maka diniat inju nang dihantuinya mana leh hantu. Nya takumpul tiga di situlah. Rukun sumbahyang nang tiga ni takumpul di takbiratul ihram, berdiri betul dan niat. Nah, belapis tiga. Makanya munnya mau salah luput ngarannya gin kada bujur. Nang lainnya sebuting-sebuting aja. Nah, ini memperhatikanlah kita. Belajar terus, nah, kada kawa pang handak pas mun kada belajar. Munnya belajar, berkat belajar, insya Allah ada jua kalau takurang-kurangnya. Buktinya kisah Abah Guru Sekumpul bahari. Nang ngaran badadangar takurang-kurang jua. Ni maling kisahnya umpat mendangar pengajian. Pas tabarung itu, guru membicarakan tentang ancaman urang jadi maling. Ih, bahantakan napa aku ni, jar. Cuma nang ngaran handak babaik, ayu ha sudah kada papa. Nah, nang ngaran urang belang kada wani jalan di jalan umum, bulik jalan pahumaan, mambawa waluh 10 buku. Ujar nang bini, "Baapa abahnya ayang papi? Sudah badadangar mangaji tajua-jua pang, sudah cari gawian lain ni ja." Ujar nang laki, "Untung ni limbah sudah badadangar 10 buku aja. Lagi balum badadangar sapadangan lalu habis." Artinya berkat sinar ilmu masuk ada jua takurang-kurang tah habis. Mbah kada kawa pang langsung tunggal dikitan. Nang asal koler berajin, nang asal pina kada terbuka, lakasi dibuka, babila lagi. Dunia ni kada panjang lagi. Ciri-ciri kiamat banyak banar sudah. Bencana, badai. Bagi urang baiman itu adalah ciri-ciri kiamat. Jangan dianggap bencana sebagaimana bencana, cuma tatawaan-tatawaan. Kita mamikirakan. Karena banyak jua banjir tadi menelan korban, berarti bencana. Berapa rumah nang larut, berapa rumah nang hancur, berapa warung bungkasan. Iya jua nih, kan bencana jua ngarannya. Maka banjirnya merata. Nang daerah bawah banjir lawan banyu, daerah pegunungan banjir lawan penampungan urang, urang mengungsi. Bah, di Sekumpul banyak banar urang mengungsi. Uma, termasuk ulun. Ih, mudahan aja banjir lagi lah. Mbah, ada nang seram lagi, dalam jukung beranak. Uma. Ih, sampai viral. Napa ujar sikung ngarannya Siti Banjiriah. Nah, nah. Jar sikung Aluh Baah. Nyala uma. Macam-macam lah. Ya, mudahan selamatannya kita dunia dan akhirat. Nah, maka dengan perintah sholat lima waktu ini, handak lebih sempurna kita belajar, kita menuntut. Karena ilmu sumbahyang kada semudah sebagaimana kita tangguh. Sakalinya banyak lagi lain daripada itu. Ini hanya zahir-zahirnya aja. Nah, nang makna isi batin sama sekali kita kada kawa. Nih harus kajian-kajian nang basunyian, istilah urang bahari basuhuk. Nah, maka dengan perintah sholat, Rasulullah sudah pulang ke alam dunia, maka ulun pun rasanya handak pulang jua. Nah, kiranya ini yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya dalam kita barataan. Dan mudah-mudahan dengan adanya peringatan semacam ini, kita selalu diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, mati beriman sempurna, dan mendapatkan husnul khatimah. Lagi takumpul dalam surganya nanti dengan syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilap, ulun mohon ampun dan maaf, minta ridho, minta halal atas segala kesalahan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.